E dai, Nanin, no stâ à cianze, no l'é miga corpa teu se ti gh'æ doe seu che son bastarde, ecco. Ti devi savei che, insomma, se risòlve tutto, dai. T'aggiutto mi. Ti ô sæ che mi trasformo a röba, no? E aloa mi porrieiva trasformâle in doe vacche. Doe vacche? Pago za unna vacca mi coscì. Oh, ti no stâte preoccupâ che ghe penso mi, ghe penso. Ghe daggo unna sacconâ de bòtte che ti veddi. Sta à vei. Ma onde l'ò missa oua? No me ricòrdo ciù dove l'ò missa, che pòrca de quella miseria, comme faggo oua? Ghe l'ò sempre derê. Ma cöse ti stæ çercando? De seguo no çerco o præve. Ma onde l'é ch'o saià quello sticco do belin? Oh, l'aivo misso via. Oh, Segnô. Vedemmo un pö. Ah, secondo mi a primma cösa da fâ a l'é anâ à Moneggia à piggiâ unna bella succa. Scì, à Moneggia gh'é e sucche, ma... Ecco, però me devo ricordâ comme l'é che se dixe. Ah, ecco. Ti gh'æ doe seu nesce, son doe bagasce, mandile à dâve o cû. Doe sete ciù brutte, penso, no se peu, sa fiña o Segnô lassù. Piggemmo sta succa, no pe fâ suppa, ti veddi e canne serviàn. Quelle doe nesce invidiose saian, niatri e mandemmo à cagâ. Co-a succa ti peu pöi fâ polenta co-i cöi, ma ne serve pe fâ davei scciuppâ quelle doe nesce s'un can. Sta à vei, eh? Un, doî, trei, ciappalo! Oh, Segnô benedetto, mia chì che bella cösa, ma comme ti æ fæto? A pâ unna succa pateca, oh. Ti æ raxon, ti æ raxon. Segnô benedetto, ma comme ti ê vestia? Ti pæ unna strassoña. Oua piggemmo doe mesue. Ghe bruxià o cû tanto a-e teu seu che ghe parià de avei fæto de pontue. Saià un vestî coscì bello che sccioppià un bordello. No ghe saià nisciuña scusa, ti pariæ unna sposa. Mia che bello, che bello vestî che ti m'æ fæto, che bello regallo. Unna cösa coscì bella mi no l'ò mai vista. L'é da dî che, insomma, e scarpe de cristallo no l'é che sigge pròprio commodiscime, eh. Però no veu dî, dai, a pròscima vòtta magari fammele scamosciæ, ma che bello, che bello vestî. Ma un momento. Fin à 10 menuti fa ti anavi in gio con doe sciarbelle e oua se lamentemmo pe-e scarpe scòmode? Che bello vestî, mia chì, mamma mia, comme son bella, che bello, graçie, veramente. Ti me rispondi? Ti ê mäducâ comme o pòrco, a pròscima vòtta no stâme à ciammâ, eh? T'ô diggo subito. E dai, sciù, no stâte à offende, ti m'æ fæto un regallo coscì tanto bello che no sò comme ringraçiâte. Ti gh'æ pròprio a faccia comme o cû, eh. Oh, ma l'é tardiscimo. Mago Merlin, mæ maio ti ô sæ comme o l'é fæto, pöi o me dà feugo se no ghe faggo da mangiâ à l'oa ch'o veule. Vanni de corsa, me raccomando, no stâte à dâme inte inderê, eh? Se o principe o te chiede, dagghela! Gh'â daggo comme s'a fïse de unn'atra! Graçie!